Ukwenjenje kukungena ukwenjenje kukufika ndingambi ndedwa kaloku ndihamba nezo sihlwele zimbelebele bububele sihlwele zaselenge phezu kwentaba kweliya lasemnambithi kulapho kaloku zisuka khona into ekuthiwa ngontulizankomo omphemba uguqa kandlela kamsalela sithetha ngabo bantu bahle kaloku xa sitshoyo ndibe ndihamba nawo kaloku amaqoco ndihamba namatshawe ndihamba namandlovu ndiphetha abantu bahle kaloku xa ndingena namhlanje ingulosithathu olu suku sinyanga ngalo sizama amachiza kaloku siye siphatha amagqabi siphatha amaxolo siphatha ingcambu siphatha imihlaba siphatha amafutha kolu lwanamhlanje usuku siphethe wona amafutha ithini kanini idate yanamhlanje tatubhele it is the 16th of September kaloku siyichaza le nto sisenzela abo want to reference le show xa umuntu efuna uyireference the video sometimes bayafuna uyazi uba idate yayisithini mntambi ukuthi ayijonga le date icimile apha ekhompyutheni makayive kaloku tatubhele xa eyikhwaza siyaqala kaloku xa sitshoyo siqala ngazo ezi announcements the first one yethi wena mntu nomdla ongena esikolweni samayeza sisavulile we have how many days it 14 we've got about 2 weeks sivale kwisikolo samayeza izothi xa iqala iveki yokuqala ka-October siqale isikolo esisokugqibela kulo nyaka esi-requested ngabo abantu abahle wena mntu othi uba ulufuna amayeza ufuna uthenga amayeza ngowafumana phaa kwa-www.vusilanga.co.za kukwaphayana kaloku apho uya khona xa ufuna ugcwalisa ifomu yesikolo apho uzawuya kule nto ithi about us and the academy ufike ikhona iyavala ke xa sekuvaliwe noba uyayicofa ayivumi wena mntu kuqala ufika kweli khaya wena mntu uthi kudala ubhadula uthenga obhadula wabona le ndoda inentloko enkulu yakwaBhele wayithanda le ntloko yale ndoda kuthiwa cofa usubscribe and hit that notification uba uyithandile le nto ithethwayo kuthiwa cofa ulike nocofe ushare ukwenzela uba le video izokwazi uYouTube ayirecommende nakwabanye mhlawumbi nalapha kuwe it got recommended xa usithi ke nakuBhele umhle kodwa uBhele ngathi lilady masingene nendimeni namhlanje kaloku bantu abahle yinto eceliweyo ngumntu oye phaa kulaa nto ithi community xa ujonga apha kule channel uye kulaa nto ithi community apho umntu wacela khona athi makhe senzeni amafutha kaxam ukhona ocele uqontsi yandibetha uqontsi andilazi ngesixhosa ndiyayikhangela le nto wena mntu olazi uqontsi ukuba ngesixhosa lithini khayibhale under ezi comments ukuba siyazile le nto luqontsi ngesixhosa sizawukwazi ke mntana omhle ukukuphathela nomnye ke othi ubawula kuxoxwa into ethile whether ngolosithathu ngomvulo or Saturday commenta mntana omhle ucele tatubhele khawubale kuyojikeleza ukuthumela amakhwenkwe akho aphande into ethile usiphathele namhlanje siphethe wona amafutha kaxam ngamafutha amakhulu ke amafutha kaxam nansi into esifuna ukukhawuleze siyithethe singekayi kude the problem that we are facing today kule nto yokuba la mafutha ezi zinto ungasakwazi ukuya wena uyozifunela koxam sesibathenga there is no guarantee mntana omhle ukuba le nto ngamafutha kaxam nyani na kuba kaloku abantu basithengisela babonile ukuthi silandela yonke into singodludla nazo we are gullible noba le nto kwenziwa amafutha enkukhu yafakwa kwi-content ekuthiwa ngamafutha kaxam we can't tell kaloku thina ukukhanya from ubumnyama siyazisokolela so we recommend ke mntana omhle wena xa ufuna amafutha esilwanyana esithile if you can go to umntu omaziyo uba ucredible okanye uziyele uyokhangela uxam omgaba ezimpanjeni utsala amafutha kaxam usiphokozele nathi ke that's the only way you know ukuthi la mafutha ngakaxam than le ndlela sesithengiselwa ngawo because there is no credibility kula mntu yala mafutha siwathengiselwayo kuthiwe ngamafutha omlungu umlungu othathwe phi lo kuthiwa ngamafutha esithunzela sisithunzele yingxaki esijongene kodwa ke asithethi loo nto sizama ukuthi ke wena mntu ofuna igaranti yokuba le nto iyenza ingasi kufumane
the original masingeneni ke ndimeni siyeke ipolitiki kuba kaloku yoyisa oSteve Biko le politiki bade balishiya eli bengekalifumaneli lizwe singekalifumani wena umuntu uthi selifumene uright. Singena ke kuwo lamafutha kaXam sithi xa ibizwa lento ngeEnglish kuthiwa yi-monitor lizard. I-monitor lizard ke zizindidi ke bantu abahle. Ikhona i-monitor lizard le ekuthiwa yasemithini, bekhona i-monitor lizard yasemanzini, abekhona uXam wasezintabeni okanye uXam ofumaneka phaa kude. Bakhona ke aboXam bafumaneka emahlathini. Lo Xam umbona ehlathini ngulo uthanda ulala emithini, kanti lo mbona phaa emathafeni izaba ngulona uzawufika esomba nemingxunya le mingxunyeni is the one oye-associatwe nentaba, kanti owamanzi akaxoxisi ke yena nguXam wamanzi. Apha ekufundeni kwethu ngaboXam sifumanise ukubana the genetic makeup yabo is the same. Amafutha, i-composition iyafana, igazi liyafana. That is why kulamazwe ase-Asia xa bethatha uXam umzekelo bazawusela amafutha i-oil ento biza the blood, igazi likaXam beliselela loo nto noba ngophi kwaboXam. Xa befuna the penis kaXam bazawuthatha noba yophi xa befuna loo nto kaXam noba ngophi, because they found ukuthi iyafana le nto. Nathi xa uyothenga amafutha kaXam awuyofike ube specific ubufuna ophi uXam. So uXam nguXam ke mntanomhle, wena mntu ufumene uXam uyiloo monitor lizard noba iloluphi uhlobo. Walisisaqhuba bakhona abantu ababanomdla ongathi umntu naye ngazifundela. Wena mntu ofuna uyazi ngalo Xam, you go to the site that will talk about lento kuthiwa yi-zoo therapeutics. Uzu ke lo wasezoo meaning animal, therapeutics impilo, okanye uye kule nto izawuthetha nge-ethnozoological. Uba kuthiwa ethnozoological kulapho uzawuphanda khona ukuba aboXam abantu bakuthi babasebenzisela ntoni for ukuphila. Itini ke phela into kaXam kudala ushumayela mshumayeli ndini ongena khola. uXam uyasetyenziswa abantu abahle ngabantu kule ethnological kwezinto zethu zasekunyangeni. uXam bayamsebenzisa kwizinto eziliqedlana. Eyokuqala abantu bamsebenzisa for ingxaki zamehlo. If you've got problems ongaboni ngumaglasana njengobhele, kuthiwa uyamsebenzisa uXam to improve his eyesight. Asifuni ke kwezinye zezi zinto to give it detail. Uhambe wena uyothenga into engengoXam ufake emehlweni ubuye utyhole uXam. Siye sithi siza kuxela uba kuthiwa yenza into ethile so that uzingenele ke mntanomhle ubuphanya kamehlo is your problem. Bathi ke bayaphinda lamafutha kaXam xa unengxaki zendlebe uthontsiza apha ezindlebeni, but we tell you ezi organs okanye ezi parts of the body ezisensitive indlebe namehlo ingaske ungazenzeli mntanomhle. Nakho qaba lamafutha kanti anechilisi uphanya kwimehlo ufake endlebeni kanti le nto inengxaki ublock indlebe uyoxakana nobomi ngaske udibane nomntu okwazi ukuyenza le nto. Lamafutha kaXam bazawuphinde bawasebenzise kwizinto zezibambelelo. Uzawufika ke xa uthi yajonga apha kuFacebook izibambelelo ezininzi zizawusebenzisa amafutha kaXam, particularly ezi zihambe zicuphe, into engeso sibambelelo kuphela ecuphayo. Xa sesithetha ngayo ke lesesifaka nazo izicupho, umntu athi uyacupha. Sithethile ke ngoku yasasithetha ngento zasekucupheni apho sithi be careful kaloku wena ingasikuyibukele la video ethi ukudibana nomntu ocutshiweyo nezinto ezikulandelayo ngoba lo mntu ucutshwe kuthiwa makwenzeke ntoni. Abanye bethu sihamba nezi zilwane namhlanje owasithatha kumntu wayecutshiwe ngolala nalo mntu ucutshiweyo uphele ufumana esasilwane, omnye ulale nomntu ocutshiweyo xa usithi ngoku uyaqaphela ayisaqini phele. Omnye usisi uleli nododa ocutshiweyo xa isithi qho ngoku edibana nomnye umntu uye exesheni. Zezinto zasekucupheni ke basebenzisa bona oXam baphinde lo Xam kumazwe ase-Asia namazwe angapha Indo-Asia ukuyotshona udibanise nabo ma-Japan, China. Xa sithi Asia ke sizayiqala apha eIndia sigwegweleze sifake neza islands. Bayisebenzisa le nto inguXam for
pain, either they use it as a massage pain okanye bayidibanise nezo zinto zabo. Iphinde ke lento isebenze kwi-hemorrhoids. Wena mntu unengxaki ye-hemorrhoids uzuphinde ndikhe ndathi apha ekujongeni ndajikeleza kwezi groups zika-Facebook ndadiscover uba khona utata okhe wathaka ethakela zona i-hemorrhoids ngawo amafutha kacam. Xa sigqitha ke sithethile ngaphaya ekucupheni, yaphinda ke lento ibe yi-lubricant. Indoda ndinethi ifuna i-lubricant, uthi bhityi uhambe uyophangela kuwesi xa umama sekulindile sithi fika. Yenza ke lento lena ukuba wena uyisebenzisa esi-lubricant uzayisebenzisa yodwa, kuthiwa iphinde ke esi-lubricant mntanomhle kuthi iphinde izame ingathi yayiqinisa le nto, andikho sure. Kodwa ke baphinde bathi kwayona is an aphrodisiac. Ukuba uye wathi wena mntu uzifumaneleyo amafutha mhlawumbi ukwazela uzenzela, kuthiwa la mafutha uba uwakhuphe phayana emsileni, ikhona iprocess yowakhupha ke idibana nowabilisa, ukubile uhluze kuphume loo mafutha, uqiniseke uba ingomhluzi ngamafutha ke. What is nice ngamafutha, ayaseparate kaloku amafutha abe ngaphezulu omhluzi ube ngezantsi. La mafutha kuthiwa khawumane urhabula wona ubone uba izukhawulezana uqina, ukhawuleza uyisebenzisa ingakuphoxi. Nantso ke le aphrodisiac uphinde uthambise apha kubhele uhambe uyophangela mntanomhle. Bathi xa sebeyidibanisa bathi nayo nepotential yokuba ngu-penile enlargement. Mhlawumbi uzawutsho uphumle kumane uthatha la maphepha phaa etawuni, penile enlargement. Asiyazi ke ngoku uyakhalaza omnye umamba, kutheni singenayo nathi esincedisayo, kuyakhuliswa ngapha nathi makhule, ziyakhula izinto. Bathi increase stamina ke mntanomhle, umane uthi laqa la mafutha xa sewuphangela wona xa kuthiwa aphrodisiac. Ube ne-aphrodisiac ngoku udinwe ngespeed, uyatyhafisa. Kuthi uba uthi qatha noko ingathi indima oyithathayo iba indima ecacayo, ubethi 6 hours 7 hours. Bakhona kabanye uthi mna Bhele xa sendifikile endimeni ndiyaphangela Bhele mna ukuba ndiqale ngo-8 phaa ebusuku ndigqiba ngo-8 xa sekusekuseni, ndibe ndingenzi kwanto ndihlambe nje ndiphangele Bhele kuloo ndiwuqeshelweyo. Iyayenza ke le nto ngokutsho kwabantu bayo. Baphinde abantu bayo bathi it assist kumntu onengxaki ye-epilepsy. Xa ikhumshwa ke le nto kuthiwa there is a protein apha kuloo nto yale monitor lizard kulo xam that assist kwi-nerves, some kind of a nerve tonic. Kuthiwa la nerve tonic iyakwazi uzi-assista ii-nerves, because remember kaloku i-epilepsy is a problem of i-central nervous system. So once ube ne-problem phaa ebuchotsheni iyayi-affecta le nto uba ube epileptic. Loo nto namayeza akhona omalagactilo, matekriton. Bhele uzawubiza into enye, urusile Bhele. Kodwa kokubalulekileyo sithi khawumane uyizama ke wena mntu ukwazi uxuba into zakho kwenu, uxubeke sijonge uba abantu abanengxaki yokuxhuzula abazuncedakala. Sithethile ke lena ye-hemorrhoids. Kuthiwe ke xa ukwazi unceda zona ezo hemorrhoids, khawuyi-extende le nto kwi-problems ezilonda within i-gut. Ithi ke le nto nomntu onengxaki yezilonda phaa ngaphakathi, umntu one-ulcers makekhe ayizame. However, we keep recommending i-aloe vera kwizinto ekuthiwa ulcers, kodwa nalena ke bayayincoma. Sithi ke thina into ekuthi iyanceda, faka mntanomhle udibanise into ekuthiwa ziyanceda, noba ungathi enye uyiqale ekuseni enye uyiqale ebusuku, if ayikho laa nto kuthiwa ngu-drug interaction, meaning ezinto azizukhabana, yisebenzise. Kuba kaloku xa sesigqitha sesisiya khona kuzo izilonda, abantu abalandela uFacebook bazawuva utata othile othakileyo, umama othile othakileyo athi wena mntu unesilonda ekudala sikhona esingalungiyo, khawukusebenzise amafutha kaxam uwathambise. You'll realize ke ukuthi ezi reptiles will be used sometimes interchangeably. Ngenye imini kuthiwa amafutha kaxam, xa uthi uyalandela kuthiwa amafutha entlwathi. Masibuye umva kancinci, you notice ukuthi sithethe ngala mafutha kaxam. Now that ndicinga ngentlwathi, sithethe ngamafutha kaxam kodwa yi-lubricant, kwathi yangena kwezibambelelo. You remember ngosincokole ngamafutha entlwathi, we mentioned more or less ezi zinto ngawo amafutha entlwathi. Sithi ke thina
dibanisa mntana omhle inhlwathi dibanise noxama ubone bazizulwane ezi zinto apha kuwe kodwa ke bathi iyasebenza lento kwizibambelelo njengoba kuthiwa xa usenza isibambelelo sebenzisa amafutha kaxam sebenzisa amafutha emvubu faka mntana omhle ukuthi sawenze eso sibambelelo sakokwenu esiyiconcrete into uyibambe iqini imengxe kuloo ndawo niyazenza ke ezi zibambelelo usenza isibambelelo kwale xa sewumbambile lo mntu nakho ngoku uyamshiya lo mntu ngoku uyobona abanye ababhetere loo nto sikugxotha apha ekhaya xa uzofuna isibambelelo ungenaqabane usowume nalo kuba kaloku sekukuthakatha ngoku xa uzohambe uyenza le nto ngohlobo lwakho. Siyagqitha ke sithi abantu abayenzayo tata pha benza izinto ezibuhlungu ebantwini xa bekhanda izilwane wena mntu ulaliswa naloo nto ulaliswa nayo xa beyikhanda laa nto abantu bayo bathi basebenzisa amafutha kaxam okanye basebenzisa amafutha entlwathi but bathi bathanda amafutha kaxam kuba ngawo abancedayo ukwenza le nto uba mayifike ikulale le nto yabo ebusuku. Abantu bamabhanti ke nabo kula mabhanti abo asiqhwabayo la mabhanti okuzikhusela la mabhanti oonoteksi ndingazobona oonoteksi bezongxanga apha oonoteksi bawathanda amabhanti oonoteksi oonoteksi yile nto bethanda ukulwa inoba nguloxam kuba kaloku uxam unalaa mvubu yakhe so uyafakwa ke le nto kula mabhanti. Iphinde ke le nto lena njengoba besithethe ngezilonda kuthiwa wena mntu unamadliso athile aqinileyo uze umane uthi laqa la mafutha kaxam. You see, that is why ingaske sifumane i-original yezi zinto because ngoku xa sithengiselwa amafutha kaxam kanti le nto yi-fish oil okanye amafutha enkukhu le nto yafakwa inqatha le nto esingayaziyo ngoku umane usela namafutha enkukhu uphinde uthi la mafutha kaxam akasebenzi. Ingaske sikwazi uba nendlela yoverify uba la mafutha yiyo. Mhlawumbi ke nina abantu abahle bakwazi uzilandelela izinto khanisincede nani launch some kind of investigations kwezi ndawo zisithengisela la mafutha. Go conduct your research, your assessment, your nto and scare them away ukuba basithengisela izinto ezingezizo because we also discovered ukuthi ubuninzi babo ngaba bantu base-India basibonile ukuba siyalandela siyabhiliva kuzo ezi zinto kuthiwa ke thatha la mafutha laqa ngaloo drop uyeke le nto umoma niqhele nina niqela umoma ibrandi le nto yobrandi le uthi qaba okanye uthi qaba apha esandleni i-drops ukhothe ibolise elo dliso. You remember mose xa sithetha ngobolisa kwedliso we go back to intlwathi again. So you see ba la mafutha work interchangeably okanye enza into ephantse yafana. That is why is important ke siyayiphinda le nto ukuba nazidibanise ezi zinto ekuthiwa zisebenza ngokufana. Bhele pheza yaphela idata engenye nenye bhele sizayoziphandela kaloku ugawule wena wagabula ezo cawo sishiye ke ngoku sihambe siyozikhangelela engenye. Nantso ke into besithunywe zihlwele zaselenge kaloku amabhelula ngozondo khubo noqunto amafonda bezitho nontanda kuphakanyiswa siniphakamisile kaloku ngokutsho njalo sibulela la mafutha entlwathi nala mafutha kaxam sizawasebenzisa sibone uba sizuphilana. Hamba ke woniye kuFacebook uyojonga abanye ootata abathakayo kuba kaloku iyeza lenziwa ngokwenziwa ngabantu ngokuboniswa kwabo zizihlwele. Thina sikuphathele lena i-common. Siyabulela ke ngendlebe sithi kuni kube chosi nakwizihlwele sithi makubele camaku.